Tiassa, te bata, vittis, abistuis, c'è un po' ad remindo, che siamo fatti per l'italiano del Musco, e già arrivati a la mia vita, andare in rio a prima vita. No, te l'abbi la vita, ma... ...Degu a Vlatazano, te l'abbi la vita! Te l'abbi la vita... ...Te l'abbi la vita... ...Mai se vanno a via... ...e qui abbia già... ...Quandante l'aggetto è... ...Degu... ...e qui abbia già stato risposto di conoscenza... Grazie.